E bonser a tots. E uei nos vam parlar un pauc dau bruch lemosin. Quand parle de bruch, vòle pas parlar dau chen que l'es totjorn a costat de me, o d'un pauc pus gròs, mas putòt d'onomatopèa, mas chas nos, nos vam putòt parlar de bruch. Donc, en seguida de la comptina sus lo pitit lebre, i a dau monde que m'an dit que chas ilhs, lo pitit marmilhon que ne'n voliá tant, clonca dins l'estanh. E qu'es vrai que clonca, clapa, qu'es lo bruch que fai quauqua ren de pitit quand o tomba dins l'aiga. Escotatz donc. Quò fai ben lo mesme bruch, non? E per contra, per quauqua ren de gròs, quauqua ren de pro beu que tomba dins l'aiga, quò vai pus far clonca, quò vai putòt far clafau. Escotatz donc. Qu'es tot a fait quò, non? Anem, a un de quilhs jorns.